Huli kan matrayumpong kondukta kan enot na Isarog International Hot Air Balloon and Music Festival kan Mayo 1 hasta 3, pigpaplanuhan ng gibuhon ini taon-taon sa syudad. May report si Joel Solida. Plano kan lokal na gobyerno na gibuhon ng yearly kada summer sa Ciudad Dignaga ang ginibong primerong Isarog International Hot Air Balloon and Music Festival. Matapos na maging matrayumpo ang nasambitan ng 3-day event kung saan dakul ang nagdaralan asin nakiugma. Kabali na ang pagtaon ng kabuhayan sa mga saradit na negosyo o negosyante sa syudad dangan ng pagbuskan tourism industry kang naga. Ini ang sinabi ni Alcalde Leni Robredo kang makaulay kang mga miyembros kang City Hall Press Corps kang haputon kung masusundan pa ang nasambit na dakulang event. Hinahapot ko sa industry possibility na maging yearly event in EU. Sabi ninda EU. Data pa nakakaulay si Mr. Bong Rodriguez, kung ano si Urulay about it. Pero sana maging daw every summer lang. Kasi hiling ko kaya, pag naging yearly event na in EU, si mga hali sa luwas kang naga, pwede na nila paplanuhon na ma-summer sila degree for that. Dahil itong yaon man ako duman everyday mula May 1, kada ko lang nakakaulay, bako talagang Tagalaga. Gano'n nagpanaraga talaga for that. So more so, pag regular. Kasi pag nasa kalendaryo na kang pagmayo ng klase, nasa kalendaryo na dapat kang si Ibal, kadaklan pati mga aki ang pigdadaraduman na maging yearly event na siya. Sigun sa alkalde, igwang mga nasyon na nakada taon na igwaning siring na event na pinagdadayo taon-taon man ka mga turista na sa pagiling kang alkalde oras na mapakaray pa ang sunod pang hot air balloon sa syudad. Mas dakul ang mabisita asin madayo para sa nadalanon ini sa Ciudad Dignaga na mga katabang sa tourism industry asin ekonomiya kan syudad. Nagpasalamat man ang alkalde sa mga organizer, maging sa mga opisina kan city government, ahensya de gobyerno, maging sa mga stakeholders sa pagtatarabangan, maging ka mga private lot owners na nagtugot sa pagpasublikan sa indang open space para gibuhong parking area. Sa hiling ko mas magiging smooth pag inulit ta ini. Gulpi kitang diin na anticipate kang inot na pighabol na sana halimbawa si parking. Nagpapasalamat pa lang kita sa Manubay family na pinasubli nila for free. Dawa inapudan kasi the night before kan May 1, saka lang inapudan ta kang pagduman ko, sabi ko garo kay dati si parking lang talaga, garo good for almost 70 cars lang, sabi ko inimawer inapudan ta sinda night before, pinabuksan tulos si sa indang daga baga digdi sa may kataid kang itong kataid kang sports complex. Tapos mapasalamat man kita kay Father Ari kang Ateneo de Naga. Banggita man inapudan the night before, binuksan man ninda sa Ateneo. So garo ba kasi sense of community na nagtatarabang, napagian si trabaho. Aminado man ang alkalde na may diit pang pagkukulang na dapat na ma-address kang gobyerno lokal, maging kang organizers. Igualang kitang mga sisimbago na mga dikit na reklamo, halimbawa si mga nagpwestong mga kakanan sa laog, may mga several concerns sinda na sa hiling ko may basis kay ipuhan tatong ma-address. Although naka-address siya sa organizers, sa hiling ko dahil ginibo sa facility kang naga, kabali kita sa pagsimbag. Para sa Annagang Ngunyan, Joel Solida. Ika, ako, kita, Annaga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Annaga Ngunyan, sangaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalik.